Ika ke chok uta fan om buka, nge kese pwar ngeni Kot, ka fori chon ngonuk, ese namot om uta ika. Iwe ina popun epwe pwisin iotek won met ka uta fan na. Ika kopwe pwar ngeni Kot non ennetin met a ekieki ngeni emon me emon nei, sipwe iotek. Kot Semem mi lapalap won nang. Iei chok ka kuna nemon me nepwin. Ese wor emon epwe aiti ngonuk pwe en ke pwisin pwan apasa. Mwen mettoch meinisin ese wor ewe chon amot. Nge Kot ka pwan chesi. Iei popun ua pwarata meinisin met ke ra fori. Ei kapas eis a wor manauen emon me emon. Kese mochen Semei Kot mi lapalap won nang. Kepwe ne ousaseni met ar nipwakingaw. Kepwe atowawa seni, kepwe mut ngeni unumwe, are epwe wisen epwe ningeni ewe chan. Repwe tukutuk non ewe chapur meinisin mettoch, me nimengawen manauer, ika ekieki, ika met sokkun nimengawen, nimengawen, ewe chan epwe nimetano meinisin. Pwe repwe nonnom fan mesom non ranin manauer seni ikenai tori ukukun om kopwe chok ekiek. Kot, ngang ua ani epinukunuk ngonuk, pwe met ka nimet ngeni ewe chan, unumwe, iwe ra nimenimoch meinisin. Kinisou chapur ngonuk. Kese mochen, Semei Kot mi lapalap won nang, kepwe ne pwan akkaewin non netipem am kewe met chok momot, am sap mefi, am sap sinei, nge am chon mano. Kese mochen kepwe mefi ngenikem pwe epwe pwisin pwan sasata ngonuk me pwarata ngonuk met am nipwakingaw non manau, pwe epwe kuna aramas mi pich seni met am kori am weires. Kot Semem mi lapalap won nang, kopwe ne ururong non poum we poun manaman, poun tufich, ese wor emon epwe etiwa och mettoch me nepom. Iwe iei popun ua ani epinukunuk nge kopwe chunuk noum kewe ka uta ikenai non ukukun om komoch tori fansoun nonnomur won ei fonufan. Iwe ika a tori ach epinukunuk, nge sia tori non iten Jises, ach Samon, ach Chon Amanau. Amen. Amen. Ei fansoun, usun met sia fen wau, ei fansoun mi pwan special, sipwe ne ngeni Semach Opo Nasi, epwe pwisin ngeni ei fansoun. Kot Semem mi lapalap non nang, sia etto sefani ngeni Semem, Julia. Fan mesen chon ai mwichefen. Ua angei Julia Chiro. Ua angei Julia Chiro. Pupunu. Seni ikenai. Seni ikenai. Tori feinfeino. Tori feinfeino. Non fansoun rech. Non fansoun rech. Non fansoun. Non fansoun rech. Non fansoun pochokun. Non fansoun pochokun. Non fansoun. Non fansoun. Non fansoun kinamwe. Non fansoun kinamwe. Non fansoun. Non fansoun. Non fansoun tufich. Non fansoun tufich. Non fansoun. Non fansoun. Ia kopwe feino ie. Ia kopwe feino ie. Won an. Won an. Hold on, I'm gonna get a good look. Aramas. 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 Tongei. Tongei. Initiative. What are you gonna go get? I don't know, bro. You don't get married? Huh? You don't get party? That's married, right? No, you don't want, like, no wedding ring? No, I'm broke. Yeah, that's why I'm just gonna get a iotek like that. Better than nothing, right? Yeah, bro. Yeah, I'm gonna get a wedding ring. I'm married. Ewe Samon mi napanap epwe efeiochukemi o tumunu, ewe Samon mi napanap epwe netiwomi fan an kirekiroch o umoumoch ngenikemi. Ewe Samon mi napanap epwe netiwomi fan an pwapwa ne kinamwe. Wewen ach Samon Jises Kristus, me tongen Kot, manamanen ewe Kot mi napanap, epwe efeiochukemi seni ikenai. ekkewe soumas mi nena, me soupitak epwe. Era soupitak era, repwe fokkun sinikeni awewen ekkewe souneng ngeni ekkewe kukkun ewe fansoun. Pwe repwe Repwe suki ngeni Ngun mi Fel ne rukeno, pwe repwe pisekau sefan. Iei met wisach sa mei tori ach wapangano. Sipwe atoto nge awewe chino. Ei angang me patatais ese chok feioch ren ei, ese pwan feioch ren sipwe tumunu ngeni wisach. Ren ena, oruan question a kapas eis era, feiengawen ekkewe soumas mi inenap esap achocho ne souneng won nour kana mi patatais. Ami kana sam me ngang, pwan ngang mi wesen. Iei met wisach ngeni nouch. Sipwe achocho ne awewe ngeni kapas eis. Souneng, pwe sia fen angei nouch kei iwe, sia fokkun tunono, sia fen pesei ngeni met mi ngeni, sia pesei ngeni ei Paipen repwe achocho ngeni ewe Paipen. Ika repwe achocho ngeni ewe Paipen iwe ina epwe, ua mefi nge epwe mang ar repwe tongeni tonong non ewe, ir mei no, ir mei mut kapas eis. Iwe ina pun achocho ngenikich, ach soupitak, epwe pwan achocho ngenikich nge awewe ngeni kapas eis. Era feiengaw ekkewe foffor me ekkewe mwan me fefin. Ar resap pesei ngeni nour kewe angangen patatais. Pun ra fen angei atai kewe pwonen patatais mi namot. Ina met epwe feiengaw ekkewe foffor, pwan ekkewe mwan me fefin rese apwonueta annukun kewe patatais. Kot Sam, Kot Nau, Kot Ngun mi Fel, me patatais. Ina pun achocho ne tiniken nge awewe ngeni nouch kana kapas eis. Me kai pwe ion men anisi nouch, use kan kuna won uwano. Nge ka rese kan anisi nouch, iwe me pwapwa. Iwe weires kana men, pun re kapas eis, iwe use kan awewe. Pun ese tongeni an epwe sasanga. Nge kana rese, iner re fang ngeni rese aiti ngeni, iwe a men mecheres epwe sasanga me tou. Ina achocho ngeni repwe story kapas eis. Esap chok ar pwan iei met use soumas ngeni. Iwe, oupwe ne ekieta pwe use ngeni. Oua rongorong nge oupwe achocho ne pesei ngeni ekkei kapas eis. Mi ngaw ese kacheto nge ira, o sipwe tato nge bos mi ngaw nge ira, nge sia chok sinei nge o, iwe sia pesei ngeni ekkei kapas eis. Ina pwe pwan Steven, ami oupwe achocho ne aiti ngeni. Non iten Kot Nau, non iten Kot Ngun. Wewe sia Samon Jises, non iten Kot Nau, wewe sia Samon Jises. Look at the time. Banana? What's that? Banana? Oh, pancake. Kot Semach mi napanap non nang, sia fori ewe meni sefikiau na meni sefikiau. Sipwe pwarata ika anikich sefani ach kapas eis, Wewen ach Samon Jises Kristus, me tongen Kot, manamanen ewe Kot mi, epwe efeiochukemi seni Kinisou chapur, ua chok witeten usun won ach program. Ei fansoun poraus, iwe sipwe no ngeni nouch keinach ewe a kan wisen ngeni iteitach. 133. Iwe fansoun poraus mi sipwene ngeni, Samach ewe king, seni chan ewe pwan auchea, epwe wisen poraus non ei fansoun. Kinisou ngeni Samach ewe chan Newton. Kinisou ngeni fansoun a ngenikich. Ese wor met sipwe ani kinisou. Kinisou chok ngeni Kot ren amwarar ren nouch chon angang ra war. Ach kokkot aramas me Kot kokkot ese nonnom fengen. Kinisou ngeni Kot pwe iei met e urek si kutta non ach ei mwichefen. Pwe kinisou pwe Kot mi kuna, iei met a tinato noun kewe chon angang pwe repwe anisikich non ach ei mwichefen. Kinisou chapur ren met a Kot kokkot ngenikich non ach mwichefen. Ina pwe sisap aureki patatais, iotek me maua futuk. Pwe ikei kei chon sap akemeta ika sap tongeni fan iten ach pwonueta chok Samach, ina minne popun iei met e kinisou, mwareiti Kot, kinisou chapur, ese pwan wor ei chok. Kinisou. Ei fansoun sipwene ngeni Semach Porum Kereto, epwene asopwano ach angang fan ren iotek. Ere pwe sia ponueni, a pachangach fen ngeni ewe Samon mi napanap, nge sipwene uta meinisin, sipwene ani chok ewe iotek ngeni ach Samon, iwe, a pwan chon ach. Sipwe uta meinisin. Sia iotek. Semem non nang, ita upwe pin, upwe pwon, netipei upwe pin sowal pwe ika usun non nang. Kopwe ngenikem nem mongo ikenai, ika kopwe pwan omusano senikemi tipis kana, usun pwan ai omusano tipis ngenikem. Iwe, atongakem non sossot, ika pwe angasakem seni mi ngaw, pwe apochokun, manaman, menni, me non. Amen. Ewe Samon mi lapalap epwe efeiochukemi o tumukemi. Ewe Samon mi lapalap epwe netiwomi fan an kirekiroch o umoumoch ngenikemi. Ewe Samon mi lapalap epwe pwapwa ngenikemi o pwan ngenikemi an ewe kinamwe. Umoumochun ach Samon Jises Kristus me tongen Kot, chiechifengenin ewe Kot Ngun mi Fel, epwe etikich meinisin seni ikenai o tori feinfeino. Amen. Kot epwe etikich, Kot epwe efeiochu ngenikich, a feioch. Iwe, sipwe tou meinisin, iwe ka repwe namoti, are repwe angei ewe mongo souneng, iwe ir chok repwe mottiw. Ewe mongo futuk, iwe ka repwe angei ewe mongo futuk, ikenai repwe mottiw non enenian. Nge ika ekis sap angei, iwe ka omusano ka tipis sap ach tinikichono, nge ipwe mottiw fan, iwe ka pwan ekis asoso.